Ba nzolo o Kristo musangu mbe na binyo. Bunia bwande dibun Yehova loba a sebe dino o wanamba na diwele ubola nemo. Di malanga o kalata bebu sedi. Domla be pasi na be ba mwemba dom na mo. Biananika isele dilonge yasenga yene longi. Yasenga yene longi Yesu a mohongise pambila nepe mwendi Yesu a mohongise amota loba longo topo sibe bongo oniola dola songo Yesu a mongise a Yesu omongise tonguyana alalunge bola biso di sole o jongise longo o dinala tete muna namdim sangi. Amen. Bebu sedi dom na beba mwemba dom na mo otenetila bena nin kande lo mende no damu mabomea beduwe banyu boto betambi omiende lale ape lo tumbu oma lo madande mo na musunga nika nyende pasa nya Yehova. Amen. Bandolo o Kristo o langala yene pasi imasontanena inde bokabe la pasa nin pasa nyende pasa nyabaju bokabe nde onyola tese bela wonjala tumba jasumwe o Egipto wala o mundi mwa dikaki nin pasa nyende mkati mwena ditumba riwedino olonde ye yala momene ema plande kwala nakat ndedi nkata di malangi sande tese bela wonja gasu mwe umwichiti po omwenen gasu mwe omkoma po owonja na kwale na gasu mwe o elema po o dibie bona tete na bona yeye mudubedi nya Kristo amabenga pende usontane pasa nyao nyamota Kristo ke aben sona dibie onyola ninan nyabaju tese bela bonja mukati jasu mwe umwichiti onyola mwenen londo dibuise tumba o Egipto wala o Kanaan ndi owasa dibongo la momene tete ebanja papalo bande adangwane tumba lao na bianidi tumba ditano di tengene unenge na bupe muna tete muna yeye mulima mwa pasa boti yakoba ngindi mulima mwa pasa
botiana bebokeli bao obaju mwende tesebe la wonja. Tesebe wonja. Di tesebe wonja. O Kristo Yesu sana. Amen. Esele tetena di bole wa masomo. Unyola muyau nde nandolango ngumaliele no biso. Asibolo bwaba uponda lokoli na lokoli lambuwenge wabedi tumbalongo din jabea. Ndewe selena di sule nyongon tembusan ne otukwamo wosemo Kristo Yesu. Lea biso unenge. Mtombo mwapasa umudite. Mwena mwende tesebe la wonja. Na mkusa na mnanyuwe abienika. Na motabeboa abienika. Mbowedi abienika. Inanika eliele. Ulongela mamboa masu. Na oyene kombo utondino. Tete onyola mwimba mongo. Tete onyola mwimba mongo. A Yehova onyola mwimba mongo. Tuse ebolango o dinala Yesu Kristo sangwasu. Amen.